Líder másimu Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, Kay Rala Xanana Gusmão, promete AMP manán iha eleisaun antesipada se hakotu problema veteranus. Tuirmai akompaña deklarasaun Kay Rala Xanana Gusmão liuhusi konferénsia imprensa. Ami mós hakarak dehan ba povu katak ami sei implementa programa sira ne'ebé fó resposta di'ak ba nesesidades dezenvolvimentu hodi bele kontribui ba povu hadi'a nia moris. Balu dehan ne'e, AMP ko'alia de'it mak pasadu, ko'alia de'it mak pasadu, ko'alia de'it mak pasadu. Prezente ne'e sira la ko'alia, lae. Ami lori pasadu atu ko'alia prezente. Iha ai-laran, Na'i Mori. Iha klandestina nia laran. Ha'u husi ai-laran bá liu fali ba prizaun nia laran. Ami komprende liu ema balu. La'ós ema hotu. Ami respeita kombatentes, veteranus, husi fatin seluk. Mas ami, povu bele fiar, ami komprende liu uitoan, la barak ida, liu uitoan. Tanba iha ami-nia oin, ami hakat mate, hakat ruin, ami komprende. Tanba ne'e, ami sei esforsu, iha tinan 5 ne'e, to'o 2023, ita taka problema veteranu nian. Ne'e ami promete. Halo saida, atu halo saida. Atu bolu husi ne'ebé maka atu haree ba ida-ne'ebá, ami sei halo. Iha tinan 5. Se ko'alia ba pasadu, ami la'ós gaba an ba pasadu. Lae, ami dehan, dada pasadu ne'ebé ami sei iha hela ami-nia raan ho isin, ami dehan, iha prezente, tinan 5 mai ne'e, povu fó fiar, ami rezolve problemas veteranus. Tanba ami komprende sira-nia hakarak saida. Vise-Prezidente Partidu Libertasaun Populár, Sabino Guntur, husu koordenadór Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, atu servisu maka'as hodi manán eleisaun antesipada iha munisípiu Baucau. Vise-Prezidente PLP, Sabino Guntur, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira sábadu ne'e, hafoin konsolidasaun partidu AMP iha área kruzamentu Nagarjo, suku Bahu, postu administrativu Baucau. Ami AMP labele foti konkluzaun, maibé ne'e depende ba esforsu servisu. Responsabilidade husi bloku koligasaun AMP nian, husi estrutura nasionál to'o mai nia, to'o mai iha kraik ne'e, ninia responsabiliza oinsá maka AMP ne'e manán, ne'e depende ba esforsu servisu. I vitória ne'e, ne'e konkluzaun. Maibé prosesu maka la'o to'o iha ne'ebá. Tanba ne'e maka atu atinje vitória ida-ne'e, ne'e prosesu todan. Oinsá maka ita inklui ema hotu-hotu. Oinsá maka ita integra ema hotu-hotu. Oinsá maka ita aproxima ema hotu-hotu, ida-ne'e maka problema todan. Tanba ne'e maka ohin ami mai to'o ne'e fó informasaun ba ita-nia populasaun sira, ita-nia sosiedade sira. Oinsá para sira bele komprende kona-ba prosesu sosiál ne'ebé maka durante ne'e la'o, iha prosesu libertasaun nasionál nian. Aleinde ne'e, koordenadór Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, KHUNTO, munisípiu Baucau, Angelino Correia hateten, razaun partidu KHUNTO la'o hamutuk ho CNRT ho PLP, tanba hakarak lori maun boot Xanana Gusmão no Taur Matan Ruak ukun nasaun ne'e. KHUNTO ne'e dehan la'o mesak, maibé no fim, KHUNTO la'o hamutuk ho nia aman na'in-rua. Ho razaun, KHUNTO tanba iha fatin ida ne'ebé mak kloot, ema hasees tiha nia aman na'in-rua, hatama tan KHUNTO atu bá rai-kuak, hodi KHUNTO hatene, KHUNTO hateke ba kotuk, nia aman na'in-rua iha hela kotuk, ne'e mai fila fali. Kaer nia aman na'in-rua nia liman, foti fila fali katak nia aman na'in-rua sei moris. KHUNTO hakarak tane ninia ema sira ne'ebé mak iha rai-laran ne'e, la'ós tane ema sira ne'ebé mak bá iha rai-liur. Aleinde ne'e, Vise-Prezidente Diresaun Nasionál Francisco da Costa Ukulai husu komunidade sira atu fó vota ba AMP. Fica ragu-ragu atu foti desizaun fó votus ba AMP. Liuhusi konsolidasaun AMP ne'e, militante Fretilin husi suku Bahu, Wailili, ne'ebé hamutuk ho militante ASDT nian hamutuk 57 afilia ba AMP. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.